Салам, салам, салам. Кыргыз тилин тез үйрөнүүнү эстерине бекем салам. Бүгүн аптанын күндөрү боюнча болмокчу. Аптанын күндөрү: дүйшөмбү, шейшемби, шаршемби, бейшемби, жума. Bir haftada 7 gün var. Bir haftada 7 gün var. Birinci günü düşönbü. Первый день понедельник. İkinci günü şeyşembi. İkinci günü şeyşembi. Üçüncü günü şarşembi. Üçüncü günü şarşembi. Dördüncü günü beyşembi. Dördüncü gün beyşembi. Beşinci gün cuma. Beşinci gün cuma. Altıncı gün şembi. Altıncı gün işşembi. Yedinci gün cekşembi. Yedinci gün cekşembi. Азаматсыңар балдар. Сабак жакса, лайк баскыла. Анда кыргыз тилин үйрөнүү боюнча бүт сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, комментарийге жазып койсоңор болот. Саламатта калгыла.